Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal. Ruac mɛ wee kä liɛŋ diaal kɔn dee liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ very interesting story gua̱a̱th mɛ mi go̱r ɔ dee raan dee rɛ jɛ liŋ. Mi nhɔakä ni wä bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kä Nuer Online TV channel. Lɛrɛ mɛ ɛ nyam mi ca kɛp HIV kɛnɛ go̱rɛ. Ɛnɔ, liŋ ruacɛ mɛ ɛ gua kiɛ go̱rɛ nɔ ji̱n, bi jɛ nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Nhɔakä jɛ ni wä bi rɔɔdi pal piny kɛ liɛŋdu kɛ jɛ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä nɛnɛ. Kɛn wut ɛmɛ kɛnɛ nyamɛ wal dee kɔn lar nɔ dho̱l ɛmɛ kɛnɛ go̱rɛ kɛn go̱r kɛ rɔ̱diɛn ci mɛ ŋi̱c kɔnɛ. Ɛmɛn mëë cɛ tuɔk ɛn ɣöö kɛn cikɛ dɛk piny kɛ mi kui̱c kɛ luɔtdɛ cikɛ cu dɛk piny ɛnɔnɔ cikɛ dɛk piny. Mi cikɛ dɛk piny ɔ ci wut cɛ wä kɛ wädɛ ci nyam ɔ cɛ wä kɛ wädɛ. Mi ci wut ɛmɛ mi cɛ wä ci nyal puɔ̱nydɛ cɛ lɔ jiɛn. Ɛnɔ, nyam dan ci dɛk piny kɛn wut ɛmɔ cɛ wä duel wal. Mi cɛ wä duel wal ɛ jɛn ca jɛ wä thäm. Mi ca jɛ thäm ɔ ɛ jɛn i̱ ca jɛ jek HIV positive. Ɛnɔ. Kä jɛn ɔ pay kɛn däk piny kɛnɛ go̱rɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cuɛ go̱r ni ɣöö bɛ go̱rɛ min la dho̱l bɛ jɛ gua̱r bɛ jɛ yɔ̱t ikä. Mëë cɛ go̱r cɛ yuat telephone lo̱k go̱r ɣöö kapɛ telephone nhial. You know. Ala gua̱a̱th mëë wut ɛ jɛn cikɛ teni kɛ ruɔ̱n kɛnɛ nyal. Kiɛ cikɛ tekɛ gua̱a̱th kɛ long time cikɛ dakä jɛ. And then ɛn gua̱a̱th mɔ ci gar mɔ cɛ lo̱k ni ɣöö kapɛ telephone nyam mɔ kapɛ jɛ nhial. Cu yuat lo̱ŋ kä bɛ nyɔk yuat kä ŋuɔ̱t ɛ ci dho̱l cɛ jɛ luäŋ kɛ mi dee telephone dee rɛ kap nhial. Ɛ jɛn i̱ ka̱n telephone ka̱n ɛ kap nhial. Ɛ jɛn i̱ ɛ jɛn mɛ la lɛ dɛn dho̱l mɛ kɛ dho̱l mɛ ɛ jɛn i̱ mi cɛ däk piny kɛ nyal cɛn telephone ɛ cɛn a kap nhial. Ɛnɔ. Mi cɛ däk piny cɛ nyal cɛ go̱r kä ci nɛ däk cɛ thuɔ̱k bɛ yɛ yuk päl. Cɛn la go̱r ni wä tëëm bä go̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn dho̱l mɔ. Mɛn ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ka̱n telephone ɛ kap nhial ɛ nyam mɔ. Cu go̱r ni ɣöö jɛn bɛ gɔ̱a̱r message. Mi cɛ message cɛ jɛ gɔ̱rɔ. Cɛ gɔ̱a̱r message ni ɣöö nɛnɛ. Ala message kɛɛliw kuethɛ ni gar mɔ thi̱n rɛy message kɛ kuethɛ jɛ kɛ message ni a ŋäc kɔnɛ. Mi ci ran dak kɛnɛ nyal. Mi cɛ dho̱l cɛ kuethɛ kɛ kɔrɛ, cuɛ riet wä gɔ̱r. Cuɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, I know I cut HIV from you. Ɛ jɛn ɛn ciɛ dɔp kɛ HIV. Duŋni ɣöö kuay lɛ jiök ɛn ɛ gan maar ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ juey ti kɛ HIV. Ɛn kuäär wä ku jɛ wä dɔp ku jɛ wä luath wä lo̱th ni jɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Wut ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ gɛy kɛ jɛn message ɛmɔ ɛn ɣöö kä jiäkä HIV positive dɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn jiäkä jɛ ji̱, ɛ jɛn jiäkä jɛ di. Ɛnɔ. Jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ cuɔ nɔnɔ bɛ nyal bɛ jɛ yɔ̱t kä kɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɔ. Kɛ go̱r jɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi tëëkɛ juey wal thilɛ jɛ juey kɛ ɣöö nyal ɛ go̱rɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn min cɛ nyal cɛ yɔ̱t kɛ ci nyal ɛ nhɔk ɛn ɣöö kapɛ telephone nhial. Cuɔ lo̱k ɛ jɛn la ɣɔn ɛ bɛ ɣɔn cɛ telephone nhial. Okay. Ɛn gua̱a̱th mɔ jɛn cua jɛ gɔ̱a̱r message iŋu tuɔɔk. Ɛ jɛn cu message gɔ̱r ɛn ɣöö leave me alone. Pɛlɛ cua nyɔk yɔ̱t, cua yɔ̱t telephone kä cua gɔ̱r message. Ɛ text thop ni jɛ lo jek ni jɛ warɛga. Kɛ ɣöö ci dho̱l cɛ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö bɛ nyam mɔ bɛ jɛ thiec ɛ gɔaa mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱c. Mɛni mɛn cɛ guic ɛn ɣöö nyam cɛ telephone cɛ bi kap nhial kɛ ɣöö jɛn ci lɔcdɛ jɛ jiäk kɛ kui̱c mɔ kɛn go̱r bɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ni ɣöö jiäk ɛ jueydɛ. Mi kiɛ jiäk ɛ jueydɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu gar mɔ cu ɣɔn ɛn ɣöö bɛ jɛ wä yɔ̱r kɛ telephone dɔ̱diɛn. Cu jiɛɛn cu telephone dɔ̱diɛn cu jɛ wä go̱r mi duŋ raar dɔ̱diɛn cu nyam mɔ cu jɛ yɔ̱r kɛ. Okay. Mi cɛ yɔ̱r kɛ cu telephone cu jɛ kap nhial. Cu dhɔl jiöknɛ, cu dhɔl mɔ jɛ jiöknɛ ji̱n mi duni ŋa̱r. Kɛm ni cuɔ ŋa̱r mɔni. Kɛ ɣöö guiɛ jɛ nɛmɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö di lar ɣöö ti kɛ HIV kiɛ ta̱k kiɛ ɛn dɔp mɔ. Mi cikɛ ruac ɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu nyal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu gar ɛmɔ cu jɛ jak cu ja̱ŋ ni jɛ ala warɛgandan ɛn ca thɛm kɛ jɛ duel wal cu jak gar ɛmɔ. Warɛga mi ca gɔ̱r ni ɣöö ji̱ nyam mɔ tëëkɛ positive. Lo ca nyam ca ji̱ kä tëëkɛ juey mɛ mɔ ci gar mi ci warɛga kuɛn. Ɛn gua̱th mi cu gar mɔ cu lɔcdɛ cu jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cu go̱r ni ɣöö jɛn bɛ wä kä Facebook group ni, bɛ wä kä YouTube, luäk ni tin kɔn in tekɛ HIV and AIDS. Kä go̱r na bä ni ɣöö dee jɛ luäk. Ɛn guɔ ca jiök ni ɣöö HIV ci ɣöö jɛn bɛ ji̱ näk. Cɛ ji̱ ma la näkä duundɛ ɣöö dee ji̱ näk mi ci walkɛ mi cikɛ math. Ca jiök ji̱n ɛ go̱r ni ɣöö ji̱n mi go̱r bi tekɛ normal life go̱r ni ɣöö go̱r walkɛ. Kɛ ɣöö bi kulɛ tek ɛnɔ. Then nɔm gua̱th mi jɛn mi cɛ wä kä social media kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ jɛn i̱ tëëkɛ HIV kɛ duɔ̱p raan ca lar ɛ jɛ girlfriend ɛ kiɛ go̱o̱rɛ cu go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ nyam bɛ nyɔk thiec. Kä cu kä jiök ɛ nyam maarɛ cu nyam cu telephone cu jɛ käp nhial. Cɛ jiök kä mi cɛ jiök kä kɛp ɛŋu lät imɔ kɛ kui̱dɛ. Cɛ jiök man math ɛ walkɛ. Ta̱a̱ mɛth math ɛ wal HIV kä. Ɛnɔ. Ɔ math ikɛ. Cɛ jiök ɛn tämɛ ni ɛn gua̱th ɛmɔ ɛn tämɛ diɛw jɛ HIV cɛ wä lɔcdu already jiök ɛ nyamɔ ni jiök nyamɔ jɛ ɛn ɣöö cɛ i̱ thuŋ kɛp. Ɛnɔ kɛ ɣöö ji̱n mɔ tëë ci medical ci go̱r ci bi duel wal. So ci bi jɛny kɛ tëk. So mɛn di thi̱n jɛnɛ bi wä duel wal ba ji̱ moc kɛ wal HIV bi ka math ni kärɛw ci nyamɔ jɛ jiök. Gua̱th ɛn cu gar mi cu go̱r ni ɣöö bɛ wä duel wal kɛ ɣöö ba jɛ wä thäm. Ɛ kɛn ɣöö duel wal mi cɛ wä duel wal. Alo gua̱a̱rdan ɛ kɛn ɛ wä ɛ jɛn cɛ ciɛw kɛ ciɛw in di̱i̱t lo ci puɔ̱nydɛ. Nikɛ jɛn gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ ɛ jɛn cɛ nuɛɛn kɛ ta̱a̱dan ɛ ca jiök ɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ HIV. Jɛn mɛn mɛn cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö cɛ wä a wa duel wal a cɛ li̱w lɔrä ba ŋuɛn a wa ba wä thäm. Mi cɛ wä duel wal ɛ ca jɛ thäm. Ca jek alo jɛn ɛ negative. Thilɛ HIV mi ciɛ kɛp. Ci nɛy ti kɔn tin la doctor ca jiök ɛn ɣöö thilɛ ji̱ juey. Duŋni ɣöö ɛn wer ber kɛ kɔr pɛn nhaŋ diɔ̱k. Then cɛ doctor jiök ɛn gat cɛ jiök kä mi thilɛ jɛ kä. Ɛnɔ. Ɛŋu mi dee kulɛ luny jɔk kä jɛ? Ko diɛw jɛ ca dee tɛm bɛ ben la negative. Kä ti bɛ go̱o̱rɛ tëëkɛ HIV positive. Diɛw kɔn diaal ni cu tekɛ positive ni cɛ jiök bä nyɔk duel wal dɔ̱diɛn. Cu nyɔk jiɛn cu duel wal dɔ̱diɛn. Cua jiök nyɔk mi thɛm jɛ thi̱n. Mi ca jiök thɛmɔ cu nyɔk bi raar alo ŋu alo ɛ negative nyɔk. Cu nyɔk jiɛn cu duel wal dɔ̱diɛn cua jiök nyɔk thɛm. Cu nyɔk ji̱ kɛ negative. Alo cɛ ji̱ kɛ ni ɣöö jɛn thilɛ jɛ ŋu. Thilɛ jɛ juey mɔ. Ɛnɔ. Ko cɛ rɔɔdɛ wan kä kɛn duel wal diaal thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ kɛn kɔr ni̱ni diaal tɔ̱ mɛn tëë kä testing guurɛ tin kɔn dɔ̱ŋ dee wä dee go̱r jɛn ɣöö mi tëëkɛ juey kiɛ thilɛ jɛ juey. Jɛn ɛn gua̱th mɔ ci puɔ̱nydɛ cɛ ciɛw, ci riɛmdɛ cɛ thuk, kɛ ŋu kɛ diɛɛr. Ɛnɔ, ɛ jɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛn ŋu, ɛn ram mi tekɛ ŋu, mi tekɛ juey cɔal HIV. Ɛ jɛn mɔ mi ca ku them gua̱th mɔ, kä la jiök ɛ ti kɛ negative, ɛ jɛn ɛn gua̱th mɔ, ɛnɔ, cua mi̱eth cu tok ɛ gua̱a̱, ɛnɔ, ɛ jɛn ɛn gua̱a̱ cua wä luaak Kuɔth bä cua yo̱ tok. La jɛn cɛ wä luaak Kuɔth, cua Christ cua cu accept, cua cu guic ɛn ɣöö bä guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ruaadɛ. Jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua go̱r ɛn ɣöö, oh, nyam ëëdan mëë la go̱o̱rä mëë ni däk piny, mëë jɛn tekɛ HIV math ɛ wal kä jɛn ca dɔp. Bä jɛ jak warɛgani kä. Cuɛ yu jak warɛgani in kɔn in ca ka̱m duel wal cuɛ jak nyam kɛn diaal. Cɛ jiök nyam maar. Ala ɛn ca jek duundɛ negative, thilɛ ŋu, thilɛ juey. Ji̱nä, diɛw jɛ ji̱ jɛ gua̱rdiɛn juey di HIV duundɛ mɔnä. Duundɛ ɣöö jiök ji̱ ɣän bi tekɛ pual pua̱ny. Ɛnɔ. Gua̱a̱th mi ci nyal warɛgani nɛn ci nyal jiök mɛtdä. Kacä ni kacä thilɛ HIV mi cɛ kɛp. Ɛnɔ. Ku jɛ lɛ lar kɛ kɔr kä mëë cɛ result gaar mɔ cɛ jɛ nɛn. So cu kac cu lar ɣöö jɛn ci, cu i̱ lar ɣöö kacä ni kac. Lo̱kä ni däk ci kɔn däk piny kɛ jɛ jiɛkɔ. Na. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ala ji̱n mi ca ji̱ la̱r duɔ̱ɔ̱r ɛ raan. Tëëkɛ ram mi dee ji̱ la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jiäk lɔcdɛ kɛ ji̱. Bɛ ji̱ la riet mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi bi lɔcdu bɛ jiäk, a bɛ ji̱ consume bɛ puɔ̱ny kɛɛliw bɛ ji̱ cam. Mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ mi ca ji̱ la̱r duɔ̱ɔ̱r kɔn tharɛ guic. Cu cu gaak, cu cu get mad, ram ɔ bɛ ji̱ la̱r mi jiääk. A cäŋ thilɛ mi jiääk mi tekɛ jɛ. Jɛn cia nɛn kä nyam kɛ ɣöö cikɛ däk piny kɛnɛ gat ɛmɛ cɛ go̱r ɛnɔ. Bɛ gat ɛmɛ bɛ jɛ yi̱k moc kɛ ŋu, kɛ mi bi diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn juey cɔal kɛ HIV AIDS, a juey mi jiääk la lar kɛ ɛnɔ jɛn thilɛ jɛ wäl mi cɛ ji̱ kɛp cɛ thuɔ̱k bi cu li̱w ni jɛn. Jɛn guiɛn ɛmɛ mëë ca lar ɛ go̱r ɛnɔ ca ji̱ kɛp kɛ juey mɔ. Kɛnɛ go̱r wä duel wal kɛ lo̱k ɔ ba ŋa̱c cu thi̱n go̱r ni tin tɔ̱ɔ̱n la̱a̱ny ɛ lo̱k go̱r duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee rɔ tui̱t kɛ kɛ dee rɔ ŋu lɛl kɛ kɛ mɛn mëë ci puɔ̱nydɛ cɛ ciɛw lo̱ŋ cɛ wä diɛ wä juey kɛp la thuɔ̱k. Ɛn a bä ko̱r duel wal. Ci puɔ̱nydɛ ciɛw kɛ diɛɛr kä ɣöö jɛn i̱ juey ɛmɛ näk ɛna. Jɛn wä dee duel wal cua yo̱ jek ɛ negative. Cu nyɔk duel wal nyɔk cua jek ɛ negative, duel wal ti gööl. Mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n mi bi wiaa kɛn ni mi ca lar rat dɔ̱diɛn lo̱ bi lɔcdi bi jiääk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö nɔmɔ cɛ tekɛ ji̱ cu mi diɛɛr. Ram mi jiääk, bɛ ji̱ la̱r yɛn mi jiääk mi bi lɔcdi bɛ jiääk kɛ jɛ. So jɛ lɛ in anɛn tämɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ kueth raan cäŋ kɛn i̱ kueth bɛ ji̱ moc kɛ mi jiääk. Okay. Kɛ nɛy ti ci däk piny. So mi ci raan mi cɛ mi jiääk cɛ jɛ lat kɛ dɔ̱ŋ ci lar ɣöö cɛn ɛ go̱r bi kɔn mat bɛ go̱r bɛ duɔ̱ɔ̱m bɛ ji̱ gua̱n kɔɔrɛ kɛ jɛ. So nyamɛ nyuuth ni garɛ mi ŋu, consequence ci gar mi yu dee li̱w kɛ dɛr kä jɛ nɔ. Thilɛ gar mi thilɛ jɛ HIV. So jɛn dan go̱o̱rɛ ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl. So yɛn guicɛ tin kɔn tin dee yɛ yar, kä tiɛtdɛ riet tin kɔn tin dee yuɔr ɔ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ cärkun bɛ kɛ ka̱n, kä bɛ pua̱nykun bɛ kɛ cam baŋ lɔrä kɛ ti cia thuɔ̱k. Cu pek kɛ mi ca lar gua̱n jiäkni mɔ. Ɛ to̱o̱n ɛmɛ bɛ ji̱ lɛl inɛnɛ kɛ gua̱n jiäkni, that's what they do. Sometimes dɔ̱ŋ di luak Kuɔth tɛm di jiöt mi luak Kuɔth pälä. Kɛ ti ni la lar mi ci ran la ruac Kuɔth ci luak Kuɔth päl bi jiöt bi li̱w. Bi cu car ɣöö ɛn bä li̱w kɛ ram mɔ cɛ wä nɛnɛ. But these people ta̱a̱diɛn lät kɛnɛ ɣöö bi kɛn mi jiäk bi kɛn ɛ yɔri. Ɛ cä ŋäc raan ɛn ɛmɔ mi jiäk. But ji̱n yɔ ka̱p bi kɛ bɛ yɔ bɛ car bɛ jɛ yar la thop bi ŋäcni ɔ dɔ̱ŋ ti̱i̱ kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Duundɛ ɔ ji̱ ɔ ji̱ nɛnɛ. Teni kɛ confident, teni kɛ cär ti gɔw, kä lo̱c cɛ gɔaa. Cu car cu jakä ja bi jiääk kä cu puɔ̱nyni cu bi jakä ja thuk kɛ mi dɔ̱ŋ thil mi tuɔɔk rɛy tɛɛkädu. Lɛn ti gɔw, yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn mi tin ŋɔl la̱t kɛ ti jiäk bä ni pal run piny bä kɛ jiäk ci kɛn gɔw.